sang, met wa khua mơduôn, thơ đĭ, la čar Thái Lan, Jrai Nêbri, grăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng tơlơi gun tak đa lu tơlơi črŏm sai, črŏm hiư̆m ƀut ayŏng adơi ƀôn sang. Jơnum, anŭn mơ̆ng tơdah đơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anai čang thâo, kơ tơlơi Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, grăp hrơi grăp mông ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan tơmô tơlơi pơplih. Anai lĕ, abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta lĕ. Anŭn Yuan ta trŭn nao pơ lŏn ala ta lĕ mơak, lĕ hmâo Yuan trŭn kơ mơjing brơi kơ ta. Anai ƀuh yơh anai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Hơtui lĕ Yuan trŭn kơ mơjing kơ ta lĕ. Tui Yuan trŭn, trŭn ƀu hmâo tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi rơgơi kơhnâo lĕ. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan trŭn nao lŏn ala ta čang pơdjai ta, čang pơrai ta. Laih anŭn čang pơhưt met wa khua mơduôn adơi mơ̆n ƀôn sang ta. Anŭn ñu nao pơhưt, ñu nao pơrai anai. Ĕp ană plơi pla ƀôn sang ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Mơi kơ đaŏ Ơi Adai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai yơh ƀing ih pơhmâo, đa ƀing ngă kơnuk Yuan wơ̆t gah ƀôn sang. Arăng rŭ mơdơ̆ng mơ̆ gơ̆, phat đŏng mơ̆ gơ̆, lĕ mơ̆ gơ̆ đaŏ Mi, đaŏ Prăng ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla ta lĕ. Anai ƀing ih ƀuh yơh anai. Anŭn ƀuh lĕ, anai mơ̆ kơ čang thâo, čang mơdah, mơ̆ kơ lĕ Yuan pơtao ƀu yơh, mơ̆ kơ lĕ. Anai ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ đa mơ̆ kơ. Lĕ hĭ gơmơi gơ̆ mơ̆, lĕ gơmơi kơ tuyên truyền. Anŭn lôi kéo, sử dụng. Ih ƀuh yơh, đuaĭ lĕ tui Yuan yơh. Teo hil, teo ngă, teo kre, teo wê, teo dlăng mơ̆ kơ yơh, ƀuh Yuan phat đŏng mơ̆ kơ, anai run ki run ih, anŭn hmâo mơ̆ anŭn yơh lĕ gơmơi gơ̆. Samơ̆ anai ih ƀuh yơh, anai ană plơi pla, anŭn kơ čang lĕ ayŏng adơi. Anai kơ lĕ čang lĕ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai, hơi lĕ mơ̆ kơ Yuan lĕ chống đối nhà nước phá rối an ninh. Hơi lĕ tui Yuan. Tui anai Yuan ngă lĕ kơ ƀôn sang ta ih ƀuh anai. Ƀing ƀu đaŏ ôh. Lĕ anŭn lŏn ala. Ih ƀuh yơh. Pô anŭn tŭ, pô tŭ yơh, ñu mă pơ abih yơh, ih ƀuh yơh. Anŭn anŭn, pô ƀing mơ̆ kơ hơi lĕ đaŏ, hơi lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prăng, lĕ đaŏ Đêga, đaŏ Phi Rô. Pô ƀing ih ană plơi pla mơnuih ƀôn sang, hơi ƀuh, hơi ƀiă ih ƀuh yơh, mơ̆ mơdah nao, lu ayŏng adơi ta kơ ih. Yuan čă kơ ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Anŭn anŭn lĕ. Anai mơ̆ gơ̆m thâo ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ kơ čang kơ ih thâo klă, wơ̆t ƀôn sang, wơ̆t ayŏng adơi đa ƀing đaŏ tŭ ƀu đaŏ tŭ. Tơlơi mơ̆ gơ̆m thâo, ƀu djơ̆ kơ sa čăn mơ̆ gơ̆ ôh čang ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ mơ̆ gơ̆ ƀuh, arăng čăm ƀing mơ̆ gơ̆, arăng krư̆ mơ̆ gơ̆, arăng yŭk mơ̆ gơ̆, arăng pơdjai met wa khua mơduôn ƀing mơ̆ gơ̆, ƀing thâo pơtô tơlơi đaŏ, ƀing thâo ră ruai tơlơi phrâo hiam. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn mơ̆ gơ̆m mơdah đĭ. Pơ anai ƀing ih ƀuh yơh, anai hal ƀuh hal ƀiă tơm yơh Yuan ngă. Ƀu hmâo thâo krăn lĕ, anai hal lĕ gơmơi kơ đaŏ kơ arăng ngă. Pơ anai hơi tơmô đaŏ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Plơi pla. Đa čŏk, đa hê, đa kơ ƀuh rai yơh đa. Ƀing ayŏng adơi pơ Thái, pơ Kampuchia, pơ čar Mi, hĕp yơh Yuan ngă. Ih ƀuh yơh anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ lĕ yơh. Mơ̆ gơ̆ mơthơr yơh, mơ̆ng tơđar, mơ̆ gơ̆ lĕ. Anai ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang bruă, bruă kơ ta thâo plih. Anai đăm lĕ lĕ Yuan čang kơ ta, mơ̆ hmâo čang ôh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla, mơ̆ng đưm đă đah hlâo dih laih, mơ̆ng pă khô dih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ lĕ, abih bang bruă đăm mơ̆ arăng ôh, ta Yuan năm plư ta, năm pơrai ta. Mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai, mơ̆ kơ đaŏ hiam. Pă anih nao dŏ ih lĕ Ơi Adai, tơdah arăng ƀai ruă, tơdah arăng krăp, krăp mơñai. Mơ̆ gơ̆ hmâo tơlơi gum gôp anŭn, mơ̆ gơ̆ djru. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ gơ̆ mơthơr, mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆ ngă mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Mơ̆ gơ̆ tơmô čere ôh, mơ̆ tơmô phá rối an ninh ôh. Tơ ƀuh mơ̆ gơ̆ dŏ ƀơi lŏn ala tơpơngư tơlơi mơ̆ gơ̆ pơ̆i kơ ƀôn lan ta. Tơdah lĕ mơ̆ gơ̆ yua kơ mơ̆ gơ̆ đaŏ anai yơh, mơ̆ gơ̆ yua lĕ lŏn anai lŏn adih lŏn tơi. Tơmô ôh, ih ƀuh ih anai ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng mă krư̆ mă čăm mă ƀing, lu mơ̆ arăng djik gơmơi gơ̆. Mơ̆ gơ̆ anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ƀing ayŏng adơi ta pơthâo, mơ̆ gơ̆ ƀuh, mơ̆ gơ̆ nao yơh, mơ̆ gơ̆ ngă yơh. Mơ̆ gơ̆ ngă anai truh tui yơh kơ ƀuh anai. Anŭn đơ kơ dŏ ƀơi lŏn tơpơngư dih ih ƀuh lĕ. Kơ brơi wĭt brơi nao yơh, ƀing ih čang ih ƀuh, čang ih thâo. Ih nao ƀơi lŏn prŏng ƀing công an. Công an ngă giao thông, ayŏng adơi ƀôn sang čơkă. Ƀu hmâo mă ôh Yuan ñu. Mơ̆ ñu ƀuh ih tơm Jrai tơ anai ñu ngă kiăng Yuan ñu. Ñu kiăng Yuan ñu ngă lĕ, nao thu nao pơ xã dih, nao thu nao pơ huyện dih, tơm ñu lĕ. Tơm nao krah lĕ nao đĭ đuaĭ ôh. Mơ̆ ñu mă Jrai tơm ta hal ƀuh hal ƀiă tơm ñu. Sơkăn ta anai ngă lĕ, tơña kơ bằng lái, tơña kơ biển số, tơña kơ mét, tơña kơ đuaĭ tơp đŏ, ban tơp đŏ, lĕ nao phạt tơm anai, tơm anai, tơm anai, ih ƀuh yơh. Đa 5 triệu, đa 6 triệu, đa 7 triệu. Đa lui hĭ dih soh, yơh mă čŭ ƀôn mai hŏ. Hlơi ngă anai, lŏng ih kuet hă ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi xã Êa Sai anŭn. Ƀing ñu lŏng ih Tư, ƀing ñu Tư, ƀing ñu Thanh, ƀing ñu Lư, ƀing ñu Sơn hă ayŏng adơi ƀôn sang. Lâm Trường ƀing Thái, ƀing Dung, ƀing Thịnh hă anŭn. Ih ƀuh yơh. Anai hơi lĕ Yuan tao, pô gah đầu tư ăn sĕ mơ̆n. Đầu tư Yuan anai ngă kơ ană plơi pla. Kơ abih bang ƀing ñu hơi sa rĕt lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl anăm mơ̆ gơ̆m brơi, tơl anăm mơ̆ gơ̆m dah, čang kơ ƀing ƀôn sang ta thâo ƀuh hơdră Yuan ngă. Anai đơ ƀing ngă bruă pơ xã, tơ ƀơi huyện. Pơ-ĕp tui bĕ, anŭn tơlơi Yuan đar ƀing ih. Anŭn ñu lĕ brơi ƀing ih nao ĕp. Anŭn ƀing ih lĕ brơi nao krê. Brơi ih thâo krăn lĕ anŭn. Kơ mơnuih ƀôn sang ih, kơ anăk plơi pla ih. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ gơ̆m dah, mơ̆ gơ̆m thơr. Ih ƀuh ñu lĕ kâo. Ñu lĕ lu ƀơi anăk plơi adih, ayŏng adơi kâo adih, ƀơi plơi pla kâo adih. Ñu lĕ brơi ñu wĭt bĕ, ih ƀuh yơh, ñu plư kâo, plư lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anai mơ̆ ñu lĕ. Kâo ƀuh abih yơh, hơdră Yuan ngă ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang ah. Tơ ih ngă mơ̆ djŏp nŏng ta, ƀing ñu soh anai mă čơkăn, ñu soh ngă prŏng ngă thâo. Ih ƀuh yơh. Ta mơnuih pô lŏn ala, ih ƀuh yơh. Tui yơh mơ̆ hrĕ lŏn ala arăng anai. Lŏn ala arăng anai čar Thái anai, ñu rơgơi, ñu thâo hluh, thâo khăp kơ plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ñu. Hăl ƀâo, hăl ƀiăn arăng rai brơi ƀơ̆ng huă ƀơi lŏn ala ñu anai. Tơm arăng huă, arăng huĭ pô, kơ mơnuih ñu ƀơi lŏn ala. Ta huĭ kơ tơlơi juăt, tơlơi phiăn arăng. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai arăng trŭn anai, arăng đóng thuế. Arăng pô, mơnuih lŏn ala arăng. Anai ngă, anai arăng brơi ƀơ̆ng huă. Arăng tơ̆ng ăt mơak mơ̆. Arăng kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ƀơi lŏn ala tơ ngơ dih kah. Anŭn lĕ nao lĕ. Yuan prai ƀing, ƀing djă bruă kơ ƀing e, ƀing thâo kơđi tơlơi, ƀing thâo đaŏ Ơi Adai, thâo pơlač, thâo ơi lač. Thâo lu tơlơi lăn yơh, Yuan nao prai, Yuan nao pơdjai. Anai ngă, ñu hơi nao dŏ trŏn, ih ƀuh yơh. Anai kâo brơi nao, rĭm hrơi, rĭm mông, grăp hrơi, grăp mông. Anŭn, kâo lĕ kơ Yuan nao ngă kơ anăk kơ plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Ñu trŭn mơ̆n lĕ, ñu ngă khua, ngă công an, tạo kiểm lâm. Pơ kơ čreh bĕ ta anai ngă, ñu pơdjai lĕ ƀing người thâo dih. Ƀing met wa ta mơ̆n đưm đă ră hlâo. Lĕ ih ƀuh ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu lĕ lŏn ala sĭ ră anai. Tơlơi ta sĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ta mă prăk anŏ Nguyễn Phú Trọng ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ta mă prăk anŏ Nguyễn Xuân Phúc ayŏng adơi plơi pla. Ƀing ta mă prăk Bác Hồ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Lĕ ta sĭ lŏn hơdôm, hơdôm prăk ta, hơdôm puh hơdih ta. Mơ̆n tơpă, mơ̆n stak ta lĕ sĭ lŏn ala dih, ih pơmĭn lĕ ayŏng adơi anăk plơi pla ƀôn sang. Tơlơi Yuan đĕč, tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi ñu plư. Ƀuh abih yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi ñu plư, mplač, ñu đĕč, ñu dar. Anai kâo pơthâo anai lĕ kâo lĕ brơi kơ abih bang ƀôn sang, anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anai Yuan ñu mơ̆ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta mơ̆ čơrai ta ăn sai mơ̆. Ñu lĕ anai. Anŏ đoàn kết thì, ghét nhau thì chết ñu lĕ. Đoàn kết thì sống ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Đoàn kết tơ hơdip mơak ñu lĕ. Tơ ƀu đoàn kết hil nai čơruă lĕ. Djai. Ih ƀuh yơh tơlơi ăt sai mơ̆. Ñu lĕ ai hiền thì nông, ai hiền thì sống, ai nông thì chết. Ih ƀuh yơh. Yuan ñu lĕ ñu lĕ ƀôn sang. Rơ̆k abih bang ta ĕp hơdră Yuan ngă. Tơlơi Yuan pơhiăp. Kâo ƀuh abih yơh ñu djăp tơm anăk čơreh bĕ ta. Wơ̆t ƀing ngă bruă pơ xã, wơ̆t ƀing ngă bruă pơ huyện, ngă wơ̆t bruă ƀing pơ ƀôn lan. Krăp anăk plơi pla ƀôn sang ta. Ĕp lĕ đơ ƀôn hiu, đơ ƀôn ê, đơ ƀôn du, đơ ƀôn hlang ngă asâo Yuan. Anai mơ̆ mdrŏng ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Anai kruh mă đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Rơbat anăk ala anŭn đôč đôč. Arăng dŏ lŏn ala dơ̆ng, čŏt sor ta dơ̆ng, anai krăp met wa khŏm duôn ayŏng adơi plơi pla ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ kơ dŏ lŏn ala dih. Lĕ mơ̆ kơ ƀuh hơi lĕ kơ mơ̆ kơ čơrai phá rối an ninh chống nhà nước. Hăng mơ̆ chống ayŏng adơi. Tui ih ƀuh. Hlơi mơ̆ nao phá rối lĕ. Hlơi mơ̆ nao pơmtah anăk plơi pla ƀôn sang dih. Ƀing hlơi mơ̆ mơi lĕ. Ƀing hlơi mơ̆ nao tui mơ̆ng plơi sang anăk mai dih lĕ. Ih mĭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi hơdră anŭn lĕ Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Čut čur. Čut čao kơ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta ƀu thâo krăn lă ta mơnuih ƀôn lan ala trŏng. Yuan trŭn anai mơ̆ mrâo mơ̆. Yuan nao čut čao mơ̆ Yuan anai yơh. Krăp ngă kơ ayŏng adơi, krăp ngă kơ met wa. Tơ ngă kơ ayŏng adơi met wa thâo kơm duôn. Mơ̆ kơ đa anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Lu anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta thâo čeng thâo khăp. Samơ̆ kơ ƀuh anŭn mơ̆ kơ jing, mơ̆ kơ đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Đuaĭ anai ngă. Đuaĭ mơ̆ kơ čeng hơdip ayŏng adơi ƀôn sang. Đuaĭ dơ̆ng, dua dơ̆ng mơ̆ kơ čeng ĕp tơlơi hơdip mơda arăng, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă arăng. Anai arăng khăp, mơ̆ phat dŏng Yuan. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mŭt tơ plơi pla ta anŭn sai cộng đồng ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi phiăn ta ƀơ̆ng đưm đă ră hlâo dih pơ̆k sang ta ngă cộng đồng ta ngă hlang sang phơi sang rung. Ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ƀing thanh niên ta. Ƀing gơyut gơyâo ta. Ƀing čar kăm kơnơ̆ng nao ngui. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ tơ Yuan trŭn hĭ ngă lĕ. Cộng đồng ta tơmơ̆ sai anŭn cộng đồng hơdip anŭn rup Bác Hồ yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀing ayŏng adơi ngă kơ mơi kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mă mơ̆ kơ pơkĭ hră. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ pơkĭ, pơkĭ thăm bruă anŭn anŭn. Anai mơ̆ kơ nao kĭ ƀơ̆ng ih ƀing ayŏng adơi ƀôn sang. Yua mơ̆ kơ dăp ôn dih, yua mơ̆ kơ dăp mơnŭ dih, yua mơ̆ kơ dăp djai mơnuih dih. Yua mơ̆ kơ mă lŏn ala arăng dih, yua mơ̆ kơ thăm ôh, thăm ñŭng, mơ̆ kơ sĭ sơkê dih. Anŭn kơ mơ̆ kơ mơsoh mơ̆ kơ thâo kĭ dih. Pô mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai. Mă pơkĭ pơ tơngan, ih mĭn lĕ, yua tơlơi Yuan ngă, ih ƀuh yơh. Tơlơi pơgŏ anŭn, tơlơi pơgăn anŭn. Yuan klin anai ayŏng adơi ƀôn sang, nao phă pơrai, nao pơdjai ta. Ngă lu mơta drơi lăn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh hơl ƀôl biăn. Phat dŏng pơ lŏn ala tơpơngư ta dih. Rĭm hrơi yơh phat dŏng mơ̆ gơ̆. Anai anŭn lĕ kơ ană plơi pla ƀôn sang kâo ăt mơsĕ mơ̆n. Yua mơ̆ gơ̆ nao ƀơi ñu anŭn, yua mơ̆ gơ̆ ngă kơ ñu. Mơ̆ gơ̆ nao ngui ƀơi ñu, mơ̆ gơ̆ nao mơtâo mơblang. Anŭn ñu nao mơtâo kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih mĭn anai ñu biăn kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pơthâo ñu čăm ñu yơk kơ ñu krư̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu anăm plư ƀơi ƀôn sang lĕ hŏk phat dŏng ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ nao ngui ƀơi ñu đôč. Ƀu kâo kơ ñu nao ngui ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ayŏng adơi hơl ƀôl biăn dơ̆ng anai ngă. Ñu mơi anai. Ñu krư̆ anai. Krư̆ hăng kâo lĕ ƀă đĕ tơm čô ayŏng adơi ƀôn sang 2008. Hơl ƀôl hơl biăn ƀơi ñu krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta plơi pla ta. Anai ƀôn sang ta anăm wơr bĭt ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing Yuan ngă. Ñu anai ngă pơmơak hĭ čang kơ ta wơr bĭt hĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ ayŏng adơi pơm kă mơkŏn kơ pơthâo. Đơi ƀơi kâo pơthâo wơr bĭt ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai kâo ƀuh đĭ kâo mơtiah đĭ kâo mơthơ đĭ. Mơ̆ng mông kâo mơthơ đĭ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lŏ abih mông lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, ană plơi pla ƀôn sang ta. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, brơi abih bang ta hơdơr ih lĕ kơ ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Wơ̆t kơ ƀing dŏ ƀơi tơlơi kơnăp mơñai, wơ̆t ƀơi čar Thái ăt mơsĕ mơ̆n, wơ̆t ih kuing gơ̆, wơ̆t mơ̆ng ană gơ̆. Wơ̆t ană plơi pla ƀôn sang ta, mơ̆ng ană gơ̆ ƀơi sang anŏ. Mĕ ung, mơ̆ng ung gơ̆ dŏ sang krư̆ mơnă. Brơi ta thâo hơdơr, thâo hluh, hmâo tơlơi gum gôp, gum djru. Tơdah ta hmâo tơlơi gum gôp, gum djru wai ngă anŭn, ta ană djru ƀơi hma, ƀơi hma gơ̆. Ană khăp pap, ană djru ƀơi mơ̆ng ană gơ̆. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kâo mơthơ đĭ, kâo mơtiah đĭ. Rơkâo abih bang ƀing ta hmâo pran jua sa ai rơbit. Tơl ƀar hơpă čang kơ Ơi Adai pơkra kơ lŏn ala, lŏn hmai.